Ikot po niya to ang Santa Misang ini para sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving and petition offered by Vallador family, Bautista family, Deliva family, ex-Congressman Manulet Lavides, Norma V. Abrenica and family, GB, Rosella Palma for Thanksgiving and good health, Thanksgiving of Mr. and Mrs. Jordan and Amanda family, Mr. and Mrs. Lino Lapikit and family, Mr. and Mrs. Acabado and family, Roselyn Rebedoria, Benny Mabagos, birthday Thanksgiving of Raul Parca, Thanksgiving for the gift of life for Irvin and Jeneline Nierva, petition for healing and recovery and personal intention, Thanksgiving for passing the 2024 bar exam offered by Camille Joy Tres Reyes and family, petition for good health, healing, and full recovery of Mayet Maravilla, Marcy, Sofia Francesca Vallador, special petition for Mary Flor and Ermilo, petition for good health, safety, guidance, and protection of Gier and Denise Ann, Journey Ann, Marian, Eliza, Alan Mark Emmanuel, Alan Marie, Celestine Bree, petition for clear conscience and enlightenment of William B., and thanksgiving offered by Mia Veronica Miranda for passing the LET board exam. And also for the following souls: Jose and Maria, Valentin and Salvacion, Valentin Jr., Nestor Villanea, Rodrigo and Zenaida, Evangeline, Baby Angelica, Felisa and Eugenio, Benjamin and Amelita, Virgilio, and for all souls in purgatory. Ang simbang gabi ipinagseselebrar sa mga simbahan sa Pilipinas sa laog kan siyam na aldaw bago kan Pasko. Ini ginigibo sa Pilipinas, ninhuli ta ini sarong regalo na itinao kan Santo Papa Beato Innocentes ika-11 para sa mga Pilipino na buot na pagtalubo ang pagtubod kay Kristo asin namundag na paratubos. Sa laog kan siyam na aldaw, sa paagi kan Misa de Aguinaldo, nakapag-andam kita sa selebrasyon ng Pasko na may balaog nin pagbabagong buhay. Ang sa tuya pong celebrante mayor, asin predikador, iyo si Reverendo Padre Fidel Mamerto Bagayawa. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran kanama, kanaki, kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasain dugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, bilang pag-andam, kaining gawi nin misteryo. Susuluan an enot na kandila kan Villavicencio family. An enot na kandila simbolo kan kaugmahan na sa tong namumutan, mantang kita naghahalat sa pagdatong kan satong paratubos. Kagurangnan yamong Diyos, tabangi kaming makapag-andam para sa pagdatong ni Kristo. An Emmanuel, Diyos na uya sa muyang hali, sa muyang hukom. Lugod, abutan niya kami na naghahalat asin maugma sa maludok na pagpamibi. Ini hinahagad mi huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo, sa ibong aki, nakaiba mo asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahali, Diyos sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Amen. Awiton niya to an sa tong pakimaherak, maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga at tuninongan, sa mga tao marahay ang buo. Ginoo maumi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mo pakimahera, ika na nagtutukaw sa to
herakit kami. Tay ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan ulo, kahalang ka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nakakahiling kan sa imong banwaan, na maimbod na naghahalat kan kapiyastahan nin pagkamundag kan kagurangnan, tugote na mimibi kami na maging maninigo kaming makaabot sa mga kagayagayahan kan siring kadakulang kaligtasan, asindanay na magselebrar kan mga ini sa nakakadagkang kaugmahan, huli sa mga malodok na panuga, huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay as inagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ang mensahe kan babasahon, iyo na ang presensya ng Diyos, iyo ang nagtataon ng tunay na kaugmahan. Ang presensya man na ini, iyo ang nagtatao sa tuya nin kusog, tanganing da ikita matakot. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sophonias. Magkurahaw ka sa kaugmahan, o siyudad ng Sion. Mag-awit ka, o Israel. Ipag-ugma mo sa bilog mong puso, o Jerusalem. Hinali ning kagurangnan ang hatol laban sa imo. Pinadulag niya ang sa imong mga kaiwal. Ang hadi nin Israel, ang kagurangnan, yaon sa tahaw mo. Dai ka matakot sa anuman nakasakitan. Sa aldaw na iyan, sasabiyon sa Jerusalem, dai ka matakot, o Sion. Dai magluya ang sa imong buot. An kagurangnan na sa imong Diyos, yaon sa imo. Siya mapangyaring para tubos. Siya nauugma sa imo, babaguhon kanya sa iyang pagkamuot. Maawit siya nin maugma dahil sa imo. Awit siring sa aldaw nin pintakasi. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Ang Diyos iyo ang sakuyang paraligtas. Ako nananarig asin dai natatakot. Ang sakong kusog iyo ang kagurangnan. Siya ang sakuyang paraligtas. Maugma kamong magharok lin tubig sa mga burabod nin kaligtasan. Magpasalamat kamo sa kagurangnan. Mag-umaw kamo sa saiyang ngaran. Ipamidmid ang mga gibo niyang ngangalasan. Pag-umawon ang sa iyang ngaran.
Mag-awit ng salmo sa kagurangnan. Huli tadakulang mga bagay ang sa iyang ginibo. Ipamidbid nindo sa bilog na kinaban. Banwaan Diyos, mag-awit asin mag-ugma. Huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Ang kaugmahan nagikan sa Dios, ang dapat na magdanay sa lambang saro. Iyo ini ang kamauotan ni San Pablo sa iyang ipinahayag sa ikaduwang babasahon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay kamong magugma sa kagurangnan. Giraray sinasabi ko, magugma kamo. An sa indong kaugmahan, mahiling kan gabos na tao. Haranina ang kagurangnan. Dai kamo mahandal. An sa indong mga kaipuhan, ipahayag nindo sa Diyos. Ipamibi asin ipakimaherak, pano nin pasasalamat. Asin ang katuninungan ning Diyos na dai matugkad, kan isip nin tao, magdanay sa indong mga puso asin isip ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tao naghapot ki Juan, ano ang dapat ming gibuhon? Si Juan nagsimbag, an may duwang bado, magtao sa daing bado. An may kakanon, siring man ang gibuhon. An mga parasingil nin buwis, buot man na magpabunyag, asin naghapot, Maestro, ano man ang dapat ming gibuhon? Si Juan nagsimbag, di ka mo maghagad nin labi sa itinalaan na buwis.
Ang mga soldado, siring man naghapot, ano ang sa mong dapat gibuhon? Ang simbag, day ka mo mangkulog sa kiisay man. Day ka mo magkuanin kwarta sa puwersa. Mag-uyon ka mo sa bayad sa indo. Ang mga tao sa saindang paglaom, nagpuon pag-isip kung baga si Juan, iyo ang Mesiyas. Kaya si Juan nagpahayag sa atubang nin gabos, ako nagbubunyag sa tubig, alagad yaon sa tahaw nindo, ang saro na urog kaysa sakok. Daya ko maninigo no maghubad kan sa iyang mga sapin. Siya magbubunyag sa indo sa Espiritu Santo, asin kalayo, anigo nasa sa iyang kamot, sa paglinig kan ginikan, asin sa pagtipon kan trigo sa iyang tambubong. Mantang anuhot susuloon sa kalayong day napaparong. Sa siring na mga tataramon, ipinagrukyo niya sa banwaan ang marhay na bareta. Ang Ebanghelyo nin kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa Ebanghelyong binasa, mapara lugod ang satong mga kasalan. Gayod nag-aaram ka mo na ang tema kan aldaw na ini, ang ikatulong Domingo kan Adbyento, ang kagayagayahan. Sarong kamugta ka na masararom kaysa pagiging maugma. Pwede maghapot, nauugma man ka mo. Banga palan ang grupong ini, digdi ang simbag, yes, digdi iyo. Garuin ang mga sikat o yan, mga bida. Hapotong ko giraray ka mo. Maugma ka mo? Barita iman ang dalawgon nindo. Pakisabi man tabi sa kataid mo, sana maugma ka. Kung di ka kumbinsido, sabihin na lang, we. Mga tugang, ang bangging ini, selebrasyon ninduang okasyon. Ulit tayaong kita sa ikatulong Domingo, kan Adbyento, ang Gaudete, mantang yaon mang kita sa enot na aldaw, kan Nobinaryo, ni Aguinaldo. Kaya, kung baga sa inumon, 2-in-1 ang sa tong okasyon. Di tadawang okasyon, di duwa man ang sermon. Di doble ang limos. Mga tugang, ang Domingo nin Gaudete, minaalok sa to na maging magayagaya. Bako sana namamatean niya to ang kagayagayahan, kundi ang mapano kita nin kagayagayahan. Ini ang sabi ni Soponias, magugma, asin maggayagaya sa bilog na puso. Ang kahapotan, anong mga gawi ang nakakapagayagaya sa imo? Ano ang kamugtakan na ini kang kagayagayahan mo? Nagdadanay o minaagi sana? Ang kagayagayahan, mga tugang, na ipinag-aalok sa to kan kagurangnan, bakong bagay o basang sanang kinaabanon, ini ang kagayagayahan nagikan sa hararom asin ugos na pakikipagkatuod sa kagurangnan. Sabi ni San Pablo, danay na maging magayagaya sa kagurangnan. Ang pagkaugos na ini, masarig
na panambitan sa tataramon ni Propeta Isaías. Ako minasarig asin daing takot. Ansa kong baskog asin kusog buot, iyo an kagurangnan. Siya an sa kong paraligtas. Sa kaugmahan, ako maharok nin tubig sa burabod nin kaligtasan. Anhapot, gaano kararom an sa imong pagkaugos sa kagurangnan? Paano ini namamansayan sa gawi mo araw-aldaw? Ang kagayagayahan, balaog nagikan sa kagurangnan. Ini bendisyon. Ang kagayagayahan na inako, katungdan sa pakikipagkapwa. Ang tao naghapot, ano ang dapat ming gibuhon? Ang tingog sa kalangtanan nagsabi, dai ka magsingil nin sobra. Igwa pala nin kagayagayahan sa pagiging matanos. Si man, igwang duwang gubing, maghiras sa mayo. An may kakanon, maghiras siring man. Igwa pala nin kagayagayahan sa pagiging bukas palad. Bako lang sa pag-ako, kundi sa pagtatao. Dangan sa mga soldados, dahil ka mo namangikil, dahil magsaksing putik, ako ang tandan sa Indo. Igwa pala nin kagayagayahan sa pag-uyon sa biyayang nakakamtan, anda ipaggamit kaini na mangkulog, kundi ang makatabang asin maglingkod sa kapwa. Igwanin kagayagayahan ang pagiging matanos asin bukas sa ugaling may kahuyuan. Anhapot, ipinapahiling mo daw ang siring na ugali. Nindanay, padagos, asin parati. An Adbyento, napapalain na panahon, nagibuhon ang pangapudan sa to, na danay, na pangatamanon, asin patalubuon, ang kagayagayahan sa satong puso. Iniginigibo niya to sa pagtalubo, arog bagakan, ang pagpamibi nindanay, ang paghimate kan tataramo ni Diyos, araw-aldaw, ang pagiging mapag-ako, asin mapanginabang kan sakramento, nin pakikipag-ulian, asin Eucharistia. O ang magsaksi sa kagurangnan, huli kan sa tong gawe, nin pagkaherak. Anhapot, ano ang nakakaulang sa to, na magtalubo sa pagpapangataman kan ikakapagayagayata sa buhay. Nagdadangog pa ka mo? Ini daw kayang sa parteng ini dahil pangani ako tapos sige na uyon. Para uyon kan sinasabi ko. Tapos pigiling ang kataid kun uyon man. Tibaad ang tema kan enot na banggi kan sa tong nobinaryo sa kaumawan ni ina makatabang asin makapagpapusog kan sa tong pagsarig asin paghingoa. Matatandaan gayud na kun piyesta o pintakasi kan Asunsyon, madadangog ta sa prepasyo kan misa an onrang itinatao kiina. Ang sabi diyan, you are the beginning and the pattern of our perfection. You are the source of our hope and comfort on our pilgrim way.
English kaya. Ang buot sa naman na ipaisi, sina ikaan kapinuunan asin kasukulan nin samong kalubusan, mantang ikaman ang ginigikanan kan samong paglaom asin ranga, kan samong pagbaklay, pasiring sa Diyos noon nakahadean. Siya palan ang satuyang pangarugan. Ngunyan, an enot na kabtang kan satong misa nin Aguinaldo, anapod ka ini dyan sa Basilika, pag-arog ka ini, Agibanggi. Sa aga, Aguinaldaw. Ngunyan, Agibanggi. Ipinanungod man, an aldaw na ini, nin pagpagamiaw, para sa sato, bilang mga peregrinong mapaglaom. Nakaipuhan niya to an ilaw, asin liwanag. An maging peregrino, da inapaparayo sa kadipisilan. Igwanin panahon ng diklom, pagduda, paghadit, o kapurisawan. Alagad, pag may ilaw ang satong bitis, asin liwanag ang satong dalan, pusog kitang malakaw, mantang kita nagsasarig, na kaiba niyato sa dalan ang kagurangnan. An ilaw niyato nin pagtubod, iyo an minatao sa to nin kusog, na maglakaw, mantang an ilaw ni Kristo, minaparumdum sa sato, kan satong papadumanan, ang pakikisumaro sa Diyos, tasararo kitang pinagsasadol, na ang satong paglaom, may kamanungdanan, asinan satong lakad, sa tabang kan pagtubod, asan sa liwanag kan kagurangnan, minadara sa to, nagmaging mapaglaom, sa kautuban, kan kapanugaan, para sa to. Mata na kamo, tapatapos na ako. Mag-arang kitang, mag-erok ka sa samong puso asin buhay, kagurangnan, tanganing mapabanaag ang kagayagayahan sa kinaban na samong pinag-eerokan. Padagos ming magamiaw na ang mahalaga, bako ang kalakawan o ang padudumanan, kundi ang samong paglakbay na magkairiba sa samong kahadean na samong pinaglalaoman. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesu-Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta, pinangidam huli ka na Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropaginabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang namimibi, asin nagpapasalamat, idulot niya to sa Diyos Ama, ang gabos niya tong mga pangangaipo. Sa tong sabihon sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, magbanaag nin kaugmahan sa pagharubay kan marhay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing maging udok sa buot ang pagmidbid niyato kan mga pangangaipon nin mga dukha, asin mga daing sukat sa satuyang komunidad. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mangirhat na pangyayari sa palibot kan kinaban, dai makaulang sa pag-ugman niyato sa pagdaton kan kagurangnan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati kan makusog asin mamumuto na presensya ni Jesus. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan maako sa kaugmahan kan kagurangnan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Ipag-arang taman ang ibatapang kaipuhan asin kamauotan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, ang pagdatong kan paratubos, magpukaw kan kaugmahan sa samong kaladman, sa paagi nin pagpamibi, asin paggibo nin karahayan, kay Kristo na kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po ang gabos. Pamibi ka mo mga tugang tanganing ining sako, asin sa indong atang, maako lugod nin Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami danay na idolot lugod an ostya kan samong debosyon sa imo, na naguutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, kay Kristo na kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tong Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan mga profeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa daay masabing pagkamot. Ipinahayag ni Juanan sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo ang maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaibakan mga angheles, arkangheles, tronos, dominasyones, kaibanin gabos na langit nun na hukbo, nagrorokyaw kami sa imo, kan imno ning kamurawayan na daing tapos na sinasabi. Kagurang ng Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, manukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, aladan ang minadigdig, kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, nganing para sa samo, maginhawa kasing dugo kan samong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaakin niya tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kong hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kong dugo, kan bago asin danay nakipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inin paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo
Kaya kami na nagrorumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ng buhay, kang kalis ng kaligtasan, papasalamat na pinagpakanigo mong magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Nga ni malubos mo siya sa pagkamot, kaiban sa mong Papa, si Francisco, ang sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda asin ang gabos na mga gadan, daraha sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, San Jose sa iyang agom, ang mga apostoles, mga martires, mga santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo, siring man, uli sa imong aking si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Matindog na po ang gabos. Natukdoan ka nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadlean mo, mangyari ang buot mo sa dagang ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aru-aldaw, itaw mo sa ngunya-ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa nguya. Asin hare kami pagdaraha sa sugon, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, urog na sa karatan nin kakulapusan nin isip, katagasan nin buot, asin ang pagkadaing pakilabot. Warasan sa aldaw niya mo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Yesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ikana nagsabi, sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. An sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are pagilngaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. makakatabang sa ikakapagtalubo niya to, na sa tong masabutan, na daiman sila na ipinanuga, ang katuninongan, iwinalat na sa sato. Daiman lamang nga ni itinangro, itinao na sa sato. Kaya lang kaipuhan, gunoon tayo ni. Kaya latangani mapasato, duwang bagay ang kaipuhan ta. Ang maging onesto sa sadiri, asin ang maging sincero sa pakikikapwa. Magpatinaraohan kamo kantanda ning katuninongan. Ining pagsalak kan hawak kasindugo ni Kristo, pakinabangan lugod niya to para sa buhay na daing kasal. Vitolis peccata mundi, maraki kami. Cordero ang Diyos na nagpapala, ang mga kasalan ang kinabang. Miserere nobis, Agnus Dei, vitolis peccata mundi, awin kami in katuninongan. Uya, andalan, katotohan, asinan buhay, an kordero kan Diyos na nagpapara kang kasalan kang kinaban, paladan, minaako, minasarig, asin nagiging maimbod sa saiyang kabutan. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Sindugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran, hawak ni Kristo,
Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, hinahagad mi ang sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos no natabang, makaandam sa mo na malinigan sa mga maraot na gawi para sa piyestang maabot. Uli kay Kristo, nakagurangnan. Amen. Salve Regina. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Materis Maria, corpus et animam, udinum Filitu habitaculum efficiem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus males, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw po sa halipot na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko, asin kang Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa enot na aldaw kan sa tong simbang gabi. Salamat man po sa gabos ng mga donantes, asin sa gabos na ministro na nagtaokan sa indang serbisyo. Siring man, nagpapasalamat po kita sa Our Lady of Peña Francia and Couples for Christ Parish Choir sa indang pag-awit sa liturhiya. Upakan po niya to, Sinda. Asin pasasalamat man sa pamilya ni Mr. Villavicencio sa pagsulo kan kandila sa enot na aldaw kan sa tong simbang gabi. Asin urog sa gabos kay Reverendo Padre Fidel Mamerto Bagayawa, ang sa tuyang celebrante mayor asin predikador. Salamat po, Father. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Basta matatapos na makukusog na patin upak nindo, ano? Pasensya na po kamo, bako na akong tuod magsigarilyo, kaya nagparaabo po ako kan. Purbaran nindong pagparapasuhan kaya, no ba yan, kundi ka mo magkaparado kang kaya.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro!